muri buyakiagera amangana yato chandete sana tuachechere igwe na tuaba bahasi ekana kene iko for 10 years nande ndete yoraso egati amangana tote tokobeka very clear naya toya guchingaki tokolera abantu bakisi county egas tari boigo Osoro amanye mama etamanga egasi chief whip egui punorio kobuye kengera National Assembly abashinwa baso haime amanye ina egasi aya taribo nade tunaba abagusinto koligere toro monto sana Osoro tuhamorusiro ncherateyo kara acheto chako moligerika osariye maskani yae atiga mangana bwata amange akorera abantu basa utumugirange egasi taribo igo ekera asoeta abana abataka abanyina barari bakoenda kwa kutibasa yana gocha ne chibunduki oro 7 akonya kumnyokana osiaragari akoba muri batametu tumia chibunduki chini barocha goita abantu baito nombo misata abange biamono sana tiatobwatera na igatobaro kinga na intungo gamba tore miaka yito tokore biamono sana ngo support muzike Simba 100 kwa 100 nane ngotebanga Simba no musaja oiboire no mokungu na no kurete miezi tisa unode bwensi Osoro tabuatiribaga absolutely koti minio mogaba noito Osoro obaire una kaeri kali gago chikorukere ngombe kama yecho siyane kwate mbego teko nyare kana and we are putting him on notice teko nyare kana kanya kolina lina ngombe kwate mbego tayari eto tayete kotimani Dati omogaba na Simba oikasiku nane oikasimba gene miaka 10 nane toko motebi na South Mogirango igotoraba remu tolibendane nera toguta gochusanga yaiboine ekiagara bagirango toliko misbehave. We have gone to school. We must respect other readers, and if there is a problem, then we need to have a conversation. Ngochikokore nango tema iga abasi unamoraiga intuku watoro koboko lakini tutalitokora abakungu morago basi moiborete moyo more